Halo guys, Guys, kita mau kemana? kita mau ke Bilangan Nganjuk. Kok bilangan? Bumo, Bumo sawahan, Sawahan Nganjuk. goni, uperias. Sri menganti permata hati merintih di malam hari. Asu, sekelaktit. Ini di malam hari. Yes, pakai guys. So, Anu, sinden pakai bluk kita ditekor. Tegoni keri. Ya maklum ya guys ya, kita itu tadi sibuk meeting. bintang tamu yo. Jadi ini kita itu baru OTW pemunggah salaku mudun. Mangan. Ya iyalah nyapa ya kok iso klek to. Aku nggak kok ora gawe kalung totin lali. Ye, jal. Kalau mesti tak sekolah. Kurung pinter sih. Ya, seren. Bermunggah kelas. Iya lo Berubah kengkeng. Suara tak gawa kalungku, guys. Es kosongan kingko peres. Ceklek. Kosongan. Yes. Kau TV you know. Ngerti dalannya, tak spill dalannya. Beginilah perjalanan kita menuju. Nanti ada jalan yang naik gitu guys. Naik jalan guys munggu ngono. Sik kono tapi sekan. Ki awake ki arep anu guys panen cengkeh iki. Cengkeh. Ya lek nang awake. Cu. Turun. Ya. Turun. Masa sih muka kayak gini? Iya. Naik. Ini langsung klek ini. Tanggapan mesti terus iki mutu. Pengai bakal telo guys. Mbak iki bar tuku bakso. Nah tuku bakso kan caruban. Siap. Oke guys, kita sudah sampai Nganjuk. Itu Nganjuk. Ini perbatasan nih. Kita sudah sampai guys. Tapi kita lewat belakang. Tapi yombong konek dalane etan lor mek kidul. Tapi ketoke dalane yo lor tok. Ini tamu gitu ya kayak. Pak taman Mbak Sri kok kidulan. Ya. Ini Durenan. Linong ya akeh to. Itu kan muter ono kan enggak mungkin. Loh, adang apa wi Pak Ewi? Masak cengkai didang. Godong. Hah? Godong. Oh, Gosok bukan dong. Banyune kan kita aja gitu. piye? Kenceng ya. Ini nih. Oh. Tinggal apa ten? Lah kayak GPU pi. Minyak sengkeh nih. Ana minyak itu. Minyak sengkeh.
Sing gawe wong kene sugih ki ya godhong kuwi lho. Cengkeh karo durian. Godhong kuwi lho, godhong kuwi. Godhonge iki lek iso diresiki nemen cengkeh ya mati ya. Enggak oleh diresiki nemen-nemen. Sing gawe wong sugih kene ki ya iki. Nggak indang tok gak Heeh. Wis godhong tok wirane buahe ya wis pokoke. Karo kembange karo godhong. Duren yo ngono. Bergelantung-gelantung konek wah ya. Oke guys, kita datang di lokasi mau ngapain? Mau joget-joget sama madang. Nyanyi apa? Terus ditugasnya madang. Jreng. Nyapa Tin? Golek mangan. Sing buah mulai lho Tin lho iki lho. Ya, udah mulai iki lho sing buah. Awak lah kayak teko ya Tin ya. Kan bintang tak. Jenenge bintang jret ya iki. Mobil Jainul ya ning nguri ya. Kene apa piye Mas? Wis golek. Oke. Jret. Bersama Dainis. kayak lek men aku ning ngono. Ngambil asli yo. Gak dipantes. Yang masak tombe kok. Ayo ayo. Kita bersama cantiknya Bumo yang menguasai daerah Bumo adalah Denis. Cenut kontrol Denis, kehangatan di desa Bumo serasa gimana? Serasa tidak mau pergi dari sini. Anu ya, anu dek iki ora terima anu apa jenenge outdoor, door to door. Wes ke order saiki. Bodak jahit bodak. Jahit tak bose lho, Mbak. Lek jane ngene iki wong wedok ora oleh bengi dondong-dondong iki ra ilo. Yuk, jret. Lha salah kan aku jenenge wong bobot lek anakku kok buntet kupinge ya apa. Asu. Wong ki ra ilo, wong wedok Buntet ki anu dondong-dondong. meneh Mbak buntet tak kupinge lho. Iki lho dongane wong dondong ngene iki. Piye? Blusu dalane. Ya. Ini ada Bu Megawati. Ya ayune ta. Iki megacut. Megacut. Ini Mbak Anggun ya, lo Mbak Anggun cantik loh ya. Siapa jenenge Mbak Anggun no? Anggun. Anggi lah batas. Karo, ini sate gule mami Andi. Murah 10.000. Mulai lama coba tenan do. 10.000. 10. Satene telu, sego, terus gulene sak mangkok full. Jenengane anu jenenge petok aku tau mulai tanggapan datang guri iki kedua metok tepat. Awake iki nek damene ngono lho. Cantik ya Allah. Kondi kabat. Kok nak kacan pel. Wah, bener-bener aku memang cuma As.
Minggir rasanya balik, minggir rasanya toh, minggir rasanya. Arep marane sing yo masih iki. Menawa wis sangoni. Oke guys, habis nganter anak-anak ini mau OTW. Ternyata lokasi kita itu di Petung. Hah? Orang yang bilangan. Keseratan? Iya. Astagfirullah. Yes. Semangat cayu. Berani nggak bisa nih kan? Besok puncaknya. Besok puncaknya. Sampai lokasi. Siapa Ra? Sampai lokasi guys. Sama David Wedding. Cret. Gue ini pindah nusul Titin sama Sarah. Cret. Pokoknya hari ini cret.
Otak. Sayang andai wango kasarayu kanceun orang hatiku dikomen esamu sedikit aduh trio aku tanpa Permisi bentar ya. Amit dulu ya. Amit. Ini cocok yang lagi viral ya. Iya. Titin ini. Nah. Kota. Oleh Sita. Sing oleh papa dibalekne Siti. Pantengin nomornya ibu-ibu semuanya perhatian siap. Oleh akeh mentayu. Dapat 3. Nomornya dijelok, rasa ngomong dhewe oke. Tepuk tangan untuk kita sekali lagi semuanya yuk. Asik. Yo Titin yo oleh loh. Kita mulai dari nomor 29. Ada 29? Langsung maju Bu. Kowe papat mesti ra oleh kabeh wing kok tenan. 30. 30. Lho. Gak mah paling ora oleh. 7. Mana? Adek. Oke. 14. Nomor 5 kalau. Tensi kalian ya. Oke, semuanya mohon yang jumlah. Kamu menunjukkan apa? Nah, ini menunjukkan apa? Benar. Ayo barisannya dirapikan, Nanti Kalala dan Kak Firman saling tatap mata ya. Kita hitung 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kiss, oke. Ekspresi Kismu kowe kismu. Yes. Ikan sapi. jadi keri-keri pengen gitu loh ya. Oke, siap, paham ya? Paham? Setelah ini nanti selesai langsung disambung lagu, kita joget bersama lagi acara gitu ya Kak ya.